reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. 俺はヒーローじゃない、呪術師なんだ。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。審査、後悔、知辱、人間の負の感情が呪いの源になる。疲れた。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。更地みたいな想像力と感じず一丁前に息をしやがる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。 Request backup. Slain an enemy. 全部払えたか。 Launch attack. 不平等な現実のみが無料に与えられている。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。 Mega kill the turtle. 純粋、後悔、侮辱、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Launch attack. Double kill. 悪人が嫌いだ。 Good enemy has 更地みたい slain な想 them. 像力と感受性で一丁前に息をしやがる。全部払えたか。払います。自分の両親にSlain. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。不平等な現実のみが平等になる。 Launch attack. 審査、後悔、知辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Team destroyed the turret. Slain. Launch 嫌い attack. だ。更地みてえな想像力と感受性で一枚に息をしやがる。 God
強くなるんだ。そのためなら何だって。疲れた。不平等な現実のみが平等に与えられている。 Request backup. Slain. Launch attack. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺の性別も知らず「めぐみ」なんて名前を付けた父親は今もどこかで堂々と生きている。 Enemy has been slain. 自分の良心に従って人を助ける。 Enemy has been slain. 強くなるんだ。そのためなら何だって。 Your team destroyed a turret. 後悔。人間の負の感情が呪いの源になる。不平等な現実のみが平等に与えられている。やってやる。自分の良心に従って人を助ける。 Double kill. 俺の性別を知らず「めぐみ」なんて名前を付けた父親は今もどこかで堂々と生きている。 Slaying the turtle. Team. サラチみてえな想像力と感受性で Your team 一丁前に息 destroyed を a し Request backup. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。自分の良心に従辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Your team destroyed a turret. 強くなる。そのためなら何だって。 Request backup. Killing spree. Initiate retreat. 不平等な現実のみが平等に与えられる。 Killing spree. Attack the Lord.
一丁前に息をしやがる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。不平等な現実のみで Thank you. Okay. 審査、後悔、知熟、人間の負の感情が呪いの源。 Destroy the turret. Legendary. 悪人は法の下で初めて裁かれる。